Kemudian di dalam stereo imagery ini, dalam channel mixer ini kita juga bisa melakukan memonokkan suara, bukan memonokkan channel. Ingat ya, memonokkan suara dengan memonokkan channel beda. Kalau secara manual seperti ini ada kemungkinan ini nanti tidak selaras ya, tidak selaras nih antara ujung yang satu ini dengan ujung yang satu ini. Karena bisa saja kan kita salah meletakkan kursornya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa kembali sahabat semuanya, teman-teman tercinta pecinta Aji Permana Official dimanapun berada. Kembali kita berjumpa untuk kesempatan kali ini, dan kita masih melanjutkan pembahasan ya, tentang mengenal efek-efek yang ada pada Adobe Audition. Kemarin ada 3 efek ya yang belum kita sempat bahas ya. Efek diantaranya restorasi, di mana restorasi ini adalah efek perbaikan terhadap sebuah file. Kemudian juga stereo imagery ya, untuk mengatur kanal ya, dari sebuah audio ya, kiri kanan stereo mono di sini letaknya ya. Kemudian yang ketiga itu adalah tentang pitch ya, dan time. Jadi time and pitch ya, cara mengatur tempo, kemudian mengatur pitch, nada ya, mengangkat nada, menurunkan nada, ini ada di sini ya. Namun sebagaimana biasa sebelumnya, teman-teman semuanya jangan lupa, bagi Anda yang baru bergabung silahkan di subscribe dulu untuk channel ini, sehingga Anda bisa mengetahui apa yang kami upload pada event mendatang, dan tentunya bunyikan lonceng notifikasinya supaya Anda dikasih pemberitahuan. Bagi teman-teman semuanya, apabila merasa bermanfaat yang kami sampaikan pada kesempatan ini, silahkan dibagikan, di-sharing ke teman-teman, untuk kiranya mudah-mudahan bagi yang kebetulan memerlukan juga bisa memanfaatkannya. Dan langsung saja, check it out. Baik teman-teman semuanya, kemarin kita sudah membicarakan tentang beberapa efek ya yang ada di sini. Nah, yang akan kita bicarakan hari ini adalah efek yang belum sempat kita bahas tadi, restoration. Ini restoration sebagaimana namanya, ini adalah fitur untuk perbaikan, untuk memperbaiki sebuah audio. Memperbaiki yang bagaimana? Ya, misalnya memperbaiki audio yang kurang bagus ya, yang agak timpang misalnya, yang agak noise ya, yang ya bermacam-macam gitu ya. Kemudian ada juga ini di sini adalah stereo imagery ya, dan time serta pitch untuk audio. Baik, yang pertama yang sering mungkin nanti kita akan pakai, kita gunakan ya, ini adalah fitur untuk membersihkan audio yang kita rekam, membuang segala macam bentuk noise ya yang ada di dalam hasil rekaman kita. Jadi misalnya rekaman kita nih agak noise gitu ya, banyak backgroundnya di belakang yang kecil-kecil yang masuk ke dalam mikrofon kita gitu. Hiss reduction ini sesuai namanya, dia akan membuang bunyi hiss. Kita misalnya ingin menambah kerennya suara kita, tentu secara normatifnya kita pasti akan mengangkat high atau treble pada bagian mixer. Nah, kalau mikrofonnya kurang bagus, begitu kita angkat high-nya atau treble-nya, bukan suara kita yang jadi krenyes gitu, tetapi malah hiss-nya tadi yang makin tambah menjadi-jadi gitu. Nah, jadi disinilah kita bisa membuang bunyi hiss tersebut dengan fitur hiss reduction. Hiss atau noise biasa kita kenali di sekat-sekat seperti ini. Nah, di antara audio-audio kita yang kita rekam ini terdapat seperti ini. Ini bunyi hiss biasanya di sini ya. Coba kalau kita besarkan pasti kedengaran ini. Nah, ini bunyi hiss ini.
ini bunyi hiss. Nah, lengkap tuh dengan noise-nya di belakang. Nah, kalau kita besarkan kan, itu motor yang di depan. Nah, ya kan? Kalau bermacam-macam suara itu jadi noise jadinya, tidak sekedar hiss lagi. Kalau hiss ya bunyi hiss saja. Kalau kita di sini kita disilang preset juga nih, ada high hiss gitu, ada light hiss, ada standard hiss gitu. Tergantung, nanti dia akan berpengaruh pada desibel yang, jadi kalau light itu desibelnya yang dikuranginya sampai 5 desibel ya. Kalau high itu lebih tinggi lagi sampai 8 desibel. Jadi kalau nya itu sampai 8 desibel, sampai di situ nanti yang dipotongnya, yang dihilangkannya. Kalau standar saja ya sekitar itu gitu. Nah, light hiss, standard hiss gitu. Nah, dan juga ada parameter desibelnya di sini, spektralnya juga ya, berapa persen. Kita tinggal pilih saja lah. Saya biasanya memilih yang standar saja, karena kalau terlalu tinggi juga nanti akan berpengaruh juga ya sedikit banyak terhadap vokal aslinya gitu. Itu untuk hiss ya. Nah, untuk noise reduction dia harus kita tetapkan dulu nih berapa persen juga ya. Dan yang paling penting kalau untuk noise reduction, kita mau ngurangin noise-nya, kita capture dulu nih apa yang ada di dalam selection kita ini. Kita capture dulu. Nah, ini terbaca nih noise-nya nih. Ini noise-nya ya. Oke. Nah, tergantung kita ini mau memilih yang mana ya. Mau di sini tidak ada presetnya ya. Kita atur saja di sini nih, noise reduction-nya level berapa. Nah, ini tergantung kita dari low sampai high. Nah, kita nih, nih. Kalau kita angkat ya. Nah, tuh kan? Dia mengurangi noise yang ada. Kita atur saja di situ sampai suara noise yang ada di belakang kita ya, itu benar-benar terminimalisir ya. Tidak hilang ya, tapi terminimalisir ya. Nah, tidak ada untuk menghilangkan, itu tidak ada ya. Kalaupun sampai hilang, itu berdampak pada suaranya udah menurun juga karena dia ikut tereduksi ya. Nah, makanya itu pentingnya sekali lagi kita merekam suara itu dari awal sudah bersih, sudah normalis, sudah kedap suara, itu sangat penting. Oke, pindah ke berikutnya, yakni efek apa tadi kemarin? Oh, ini yang belum ya, tentang stereo imagery. Nah, stereo imagery ini yang sering terpakai di sini adalah channel mixer ini, channel mixer untuk memperbaiki. Fungsinya apa sih channel mixer ini? Channel mixer ini adalah fungsinya intinya adalah melakukan tukar tambah, tukar balik, tukar guling antara channel kiri dan kanan ya. Ini kan yang di atas kan kiri, yang di bawah kanan, kiri ya. Nah, ini fungsi pengaturannya, memodifnya ada di stereo imagery ini. Baik di sini nanti kita mau mengatur suara agar kayak stereo, memonokkan suara di sini juga ya. Nah, itu tadi. Jadi di channel mixer ini yang lebih kepake nih, channel mixer. Jadi kita di sini bisa melakukan pertama yang mengkonvert suara dari mono ke stereo ya. Mau menstereokan bunyi bisa juga di sini ya. Atau mau memindah suara kiri ke kanan, tukar yang kanan ke kiri bisa. Nah, itu. Nah, yang paling penting di sini adalah yang sering kepake itu adalah mengisi kekosongan suara yang ada di channel sebelah yang kosong. Contohnya seperti apa? Misalnya ya, saat kita merekam nih ya. Saat kita merekam, ternyata tanpa kita sadari hasil rekaman kita itu ternyata yang berisi cuman kiri. Nah, seperti ini ya. Ternyata entah kenapa ya, waktu kita rekam gitu, kita mungkin lepas kontrol, ternyata yang terekam adalah suara kiri saja. Suara kanan kosong nih, tidak ada isinya. Itu bisa disebabkan beberapa faktor, bisa tali koneksi kabel Anda ya, yang kabel audionya ya, dari sumber suara ke sound system, ke mixer, atau dari mixer ke komputer ya, yang trouble sebelah itu bisa, atau memang juga
karena ada port yang bermasalah gitu. Suaranya dari mixer udah stereo, tapi begitu masuk ke dalam komputer kok suaranya sebelah gitu, seperti ini. Jadi kiri saja. Nah ini fungsinya operasi daripada stereo imagery ini. Kita bisa melakukan pengkopian yang untuk mengisi kekosongan ini. Kalau misalnya jenis vokal saja, mudah saja kita copy ini yang di sebelah sini supaya masuk ke kanan sini. Jadi supaya kiri kanan tetap ada isinya, ada suaranya gitu. Caranya adalah dengan membot sebelah kiri ini. Jadi bot left ke kanan. Jadi kita pilih di sini menunya bot left. Nah, artinya kalau kita oke ini nanti suara yang di kiri ini di copy ke sebelah kanan sehingga kedua channel ini berisi. Kita oke. Nah, jadilah suaranya stereo. Cek sound 12. Cek sound 12. Itu fungsinya ya. Yang pertama yang kepake sekali. Karena tidak jarang rekaman kita itu ya namanya juga kabel ya, kadang-kadang keinjak ya. Terputus setengah jalan bisa saja ya. Jadi kadang-kadang kirinya nggak ngisi, kanan aja. Nah, untuk itu kita bisa melakukan pengkopian itu. Kita bisa juga sih sebenarnya melakukan secara manual gitu ya, tanpa menggunakan perintah ini gitu. Kita batalkan dulu. Kita unduh dulu. Nah, oke, kita bisa melakukannya secara manual dengan cara mengcopy. Nah, kita bawa kursornya ke sebelah L kiri. Ini kita copy. Ini kita copy sebelah kiri. Kita tekan C. Nah, kita letakkan kemudian ini ke sebelah kanan sini. Kemudian kita paste. Sama hasilnya ya. Cuman tidak praktis jadinya ya. Cek sound 12. Sama hasilnya tidak praktis, tapi kita kadang-kadang harus melakukan beberapa kali klik di sini ya. Kalau dengan tadi kita mudah ya. Dan juga kalau secara manual seperti ini ya, kalau terpaksa sih nggak apa-apa ya. Kalau secara manual seperti ini ada kemungkinan ini nanti tidak selaras ya, tidak selaras nih antara ujung yang satu ini dengan ujung yang satu nih. Karena bisa saja kan kita salah meletakkan kursornya gitu ya. Kita salah meletakkan kursornya di sini, entah terkemuka sepersekian detik, jadinya nih luput ya antara kiri dan kanan, agak selisih nanti. Itu kekhawatirannya. Oke, jadi itu ya fungsinya untuk mengisi kekosongan daripada channel kiri ataupun channel kanan. Tergantung ya yang mana yang kosong, yang mana yang harus diisi gitu. Jadi kalau kiri kanan yang kosong kita pilih, kita harus membot yang bagian kiri. Kalau kiri yang kosong kita membot yang sebelah kanan. Kemudian di dalam stereo imagery ini, dalam channel mixer ini kita juga bisa melakukan memonokkan suara ya, memonokkan suara, bukan memonokkan channel. Ingat ya, memonokkan suara dengan memonokkan channel beda. Kalau memonokkan suara itu adalah suara yang kita dengar jadi mono, channelnya bisa tetap stereo ya. Jadi antara mono suara dengan mono channel beda. Nah, jadi ada di sini fiturnya average. Average ini adalah antara suara kiri dan kanan dicampur dengan sama bagian, dengan 50%. Jadi suara kanan 50%, suara kiri 50%. Jadi kalau kita satukan, jadi akan menyatu. Nah, ini nanti berfungsi pada misalnya kalau kita ingin menjadikan sebuah file karaoke ya. File karaoke yang biasanya kalau di sebelah kiri musik ya, di sebelah kanan vokal. Nah, kita ingin memadukan keduanya ini supaya vokalnya masuk ke kanan, kemudian vokalnya masuk ke kiri, musiknya masuk ke kanan. Kita gunakan ini. Ini sudah kita ekstrak misalnya dari hasil lagu karaoke itu, misalnya di sebelah sini musik, di sebelah sini vokal. Kita ingin mencampurnya menjadi sama rata. Nah, kita bisa menggunakan fitur ini, stereo imagery, channel mixer,
Kalau sama rata average ya. Kita pilih average. Kalau ingin full keduanya, yang ini yang kiri 100%, kanan 100%, kita pakai full mix. Jadi kalau average ini kiri 50% dikirim ke kanan, kanan dikirim 50% ke kiri. Nah, tapi kalau full mix sama, kanan ngirim 100 kopiannya ke kiri, kiri pun juga mengirim 100 kopiannya ke kanan. Gitu ya perbedaannya. Oke, kemudian di sini ada juga vocal cut, ada swipe channel. Swipe channel ini untuk menukar kiri ke kanan, kanan ke kiri. Misalnya kita merekam suara karaoke yang pada hukumnya bakunya itu ya, bahwa musik di kiri, vokal di kanan. Kebalik kita ya, vokal di kiri, musik di kanan. Nah, gimana kalau sudah terlanjur seperti itu merekamnya gitu? Artinya kalau dimasukkan ke player, entah itu VCD atau apa, jadinya kebalik dengan standarnya rekaman karaoke gitu. Kebalik itu ya. Nah, kita bisa gunakan swipe channel. Kita pindahkan saja. Dia nanti akan bertukar tempat, yang kiri ke kanan, kanan ke kiri. Oke. Nah, ini juga di sini tadi ada vocal cut. Nah, vocal cut ini berguna untuk kita membuat lagu karaoke kali ya. Jadi kalau misalnya kita punya lagu MP3 ya, yang musik asli gitu ya, tapi tidak karaoke, kita bisa gunakan vocal cut ini. Jadi kita buka dulu filenya di sini, file musiknya sama tidak karaoke ya, sama vokal-vokalnya, kemudian kita kasih efek vocal cut. Kita pakai fitur vocal cut. Nanti ya suara vokalnya itu akan berkurang, tidak hilang ya, berkurang. Nah, beberapa kasus ya hilang gitu ya. Tergantung hasil daripada rekaman asli daripada lagunya. Ini vocal cut ya, memotong vokal, jadi vokalnya akan hilang. Silakan Anda explore sendiri. Anda juga bisa menggunakannya untuk memperlebar stereo di sini ya. Kemudian juga macam-macam ya, untuk memindahkan ya, istilahnya meroter suara ya, channel suara yang ada di kiri atau suara yang ada di kanan. Oke, yang terakhir kita juga dilengkapi di sini dengan time and fits ya. Time and fits ini kita gunakan stretch. Kita gunakan stretch yang ada di sini. Fungsinya apa? Ya. Untuk stretch ini dia berfungsi sebagaimana biasa, sesuai namanya, untuk menaikkan nada, untuk menurunkan nada, gitu ya, untuk mengubah kecepatan, ya, untuk menyesuaikan ya mengubah suara. Suara kita laki-laki bisa dirubah jadi suara perempuan bisa jadi laki-laki, suara bisa jadi anak-anak, bahkan suara bisa jadi chipmunk di sini ya, di stretch ini ya. Mau suara jadi movet ya, ini di sini fiturnya ya. Ini seperti ini ya. Ini besarannya, suara normalnya seperti ini. Kita bisa pitch ya. Jadi pitch ini berguna, stretch ini macam-macam, untuk cutting power, untuk double speed ya. Artinya apa ya? Kita bisa, kalau kita rekaman kita agak suara misalnya agak lambat, kita mau mempercepat di sini. Mempercepatnya itu beberapa versi ya. Ada dengan mempercepat saja tanpa menaikkan pitch. Ada mempercepat dengan naiknya pitch, bisa ya. Nah, termasuk nanti bagi Anda yang misalnya misalnya ingin menyanyi, ternyata nadanya tuh tinggi ya. Nada lagunya tinggi, mau kita rendahkan ya. Nada aslinya tinggi misalnya, kita nggak nyampe nih nyanyi ya. Kita rendahkan, kita operasi di sini, kita turunkan ya. Nadanya bisa ya. Misalnya dengan bisa lower pitch, raise pitch ya. Nah, kita turunkan di sini melalui lower pitch ya. Kemudian menaikkan dengan raise pitch, terserah ya. Ukurannya bisa, di sini sudah tersedia transpose-nya. Ada dari 1 crash sampai 12 crash ya. Dari 1 mol sampai 12 mol, terserah. Mau berapa nada nih Anda kasih di sini, mau menurunkan, mau menaikkan gitu ya. Nah, silakan diatur di sini.
Kemudian ada helium. Helium ini ya tadi untuk suara apa namanya, mempet suara kita, mengubah suara jadi anak-anak sampai bahkan dari chipmunk seperti ini. Ini besarannya ya, semakin besar semakin tinggi grafiknya, artinya semakin nyaring hasilnya. Nah itu kalau helium, nih helium. Jadi suaranya seperti itu. Anda bisa atur di sini ya. Nah, makin rendah sampai 63 rasionya ini, dia semakin kecil ya. Atau juga mau semakin besar seperti ini ya. Ini besarannya semakin besar semakin tinggi grafiknya. Nah ini di sini ya. Atau juga mau mempercepat, kita agak lambat nih bicaranya gitu ya. Kayak orang kagak bisa ngomong gitu ya. Mau dipercepat supaya kayak orang lancar ngomong gitu, bisa pakai fast talker namanya. Nah fast talker ini adalah dia men-stretch atau mengatur tempo daripada pembicaraan kita, temponya yang diatur ya. Nah tapi jangan terlalu cepat juga ya, atur di sini ya. Saya rasa memang kecepatannya itu naik ya sampai maksimalnya 110 saja ya rasionya. Turun ke bawah sampai 90 saja rasionya. Lebih daripada itu sudah tidak harmonis lagi ya, tidak bagus. Ini coba kita omong, untuk ngomong ini lebih baik panjang ya, sepanjangnya ini kita masukkan. Oke. Kita coba pitch. Nah, fast talker kita kasih 110 di sini. Nah, 110. Oke. Ini kita preview ya, kita preview gimana. Ini besarannya ya, semakin besar semakin tinggi grafiknya, artinya semakin nyaring hasilnya. Jadi ini 110 ya. Kalau misalnya kita turunkan sampai 90 saja. Nah ini lambat dia ngomongnya. Coba. Ini besarannya ya, semakin besar semakin tinggi grafiknya, artinya semakin nyaring hasilnya. Tuh kan. Jadi dia semakin lambat ngomongnya, tapi pitch-nya tetap gitu. Jadi dia bisa men-stress time saja. Tapi kalau di sini dia sama pitch-nya nih ya. Ini besarannya ya, semakin besar semakin tinggi grafiknya, artinya semakin nyaring hasilnya. Nah, kalau time-nya saja ini. Nah, Ini besarannya silahkan dieksplor sendiri, oke? Nah, jadi ini adanya di stress. Ya. Oke, itu tadi teman-teman beberapa efek yang bisa kita gunakan sebagai dasar kita mengefeki sebuah audio mentah ya, yang sudah kita rekam ini. Tergantung kita mau menggunakannya sebagai apa, mau mengefekinya seperti apa pada sebuah dasar edit view ya, edit view ini di workspace edit view. Oke, itu dulu untuk kesempatan kali ini, dan nanti kita informasikan lagi untuk tips dan triks berikutnya. Oke, jadi itu teman-teman penggunaan 3 efek ya tadi ya, yakni efek tempo berupa time dan speech ya. Kemudian juga pengaturan kanal audio berupa stereo imagery, mengatur tata kanal untuk suara kiri dan kanan, serta fitur restoration ya, untuk memperbaiki file-file atau rekaman-rekaman kita yang mungkin agak kurang bagus hasilnya, yang banyak noise, yang banyak hiss gitu. Itu bisa kita lakukan melalui fitur efek ini dan melalui 3 sub efek itu tadi ya. Oke, untuk hari ini sampai di sini dulu. Terima kasih atas kebersamaannya. Kita masih akan bahas terus, masih kita explore terus untuk Adobe Audition, dan ini kita kita masih dalam edit view ya, untuk mengedit 1 track audio. Nanti selepas di dalam mono track ini istilahnya kita selesai, kita akan pindah membahas bagaimana melakukan editing audio dalam beberapa multi track. Yang jelas untuk fungsi-fungsi dasar, fitur-fitur dasar untuk memanipulasi audio ya, mengoperasi sebuah audio, Anda sudah tahu ya. Baik, mudah-mudahan kita bisa jumpa lagi pada kesempatan yang akan datang. Saya Joko Romana, terima kasih atas kebersamaannya. Jangan lupa yang belum subscribe, di subscribe dulu,
Bagi teman-teman yang merasa infonya bermanfaat, silahkan dibagikan kepada teman-teman Anda, siapa tahu juga ada yang memerlukannya. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.